lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní talúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedv́ng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedv́ng í mvkún zàywà cèrì talúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèní nø August shvlá nár 4 ní svng gùng bǿshà. Dèní dvdvm vjáng nø nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 1 ciq kèní 9 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvtná mì we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, vkàngpè Yesu mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvtná mì we tvrà svng vkvt dø dvdvm vjáng lúnshìe. Vkàngpè Yesuí nø lv̄mboq Piter, Yaku nvng angnv̄m pè Yohan svng shø̀ lò nø vháng we shìgùng kaq angmaq wawa ngangá mì nø dalv́m gø̀mlarì dvta nòe. Kàshvtutshúrì shvngbeò tvlē Eliya nvng Gvray yv́ng kèní dvrá mòngkàrì svng lù yà ngà we Moshi nvng tiqdø Gvray nø shìgùng mvdv̀mø kàshø̀n yà ngì. Kàgvp anglí bànò mvdø̀ng vchak vtvng í we vní pè svng ang shvnvng yv́ngø gà lò nø mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvtná mì tvrà svng nøngmaqí yà ngì taqsórí Kristuí nø kàshvtutshúrìí dvshvng yà ngà we chutchv́ng lòng dvrá úbvdiò angké shvra pè vsvng lvpat mvshǿr taqø Gvrayí tvnunglv́m í we chutchv́ng lùngò angkàng pè íe wa lòng svng dvta nò lòng gø íe. Inìgø lv̄mboq pèlaí nø vkàngpè mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvtná mì lòng ang lvjø̄m svng mvcíng mvrà lò. Vkàngpèò jór pùngbàng lòng svng angmaq ne taqkèní chaqdvp yv́ng lún bǿà kvt wa dvzv́r Piterí vkàngpèá yashvrà taqø gvzà v́r byoe. Eliya dvpvt shìvt tiqchv̀ng, Moshi dvpvt shìvt tiqchv̀ng, vkàngpè dvpvt shìvt tiqchv̀ng, shìvt vshø̀m chv̀ng wàì wa dvmv̀n nø shvne. Shìgùng mvdv̀mø vkàngpè mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvtná mì tvrà svng dvda mò nø shìgùng yv́ng kèní lo mvneshì. Angmaq vlǿmshì nø dvda mò we nø chv́ngkàngpè nø muqlàng rvmøt rì mvdv̀m zúnshì nø í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe svng tvnù lú nò gø jór nònggùng kùngwà vl gø í ràe wa dvda mòe. Akvt dø jór pùngbàng taqkèní di ra nø vsvng rì shvngbe kaq svng chutchv́ng lú ngò nìnø shvngbe nø mòngzv̀llv̄me vdv́ngv̄me wa dvda mòe. Iwe mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvtná mì rvtø̀ taq ang lv̄mboq pèla svng ang pà bø̀n longe wa lòng svng vshǿnshaq íe. Vkàngpèí nø ngà nø mvnà tong long shaqré shaqtvng rì wv̄l kaq tèlè bø̀nge. Dvshà mvhøt vhǿm lú ngòe. Vtuq vrè vdip weí èshvt longe wa vzv̀ng kaq tvlú vshǿnshaq íe. Jø̀ngjǿng ni Kristu Gvray nø ang nø Gvray í lòng jór pùngbàng gø̀mla svng mv̀rshv̀m shø̀ngshang vmvt we lvmik gø̀mla svng shìgùng mvdv̀mø tiqlvngcè wa dvtan yà ngà we íe. Vkàngpè Yesu Kristuò jór nònggùn jíngkvp lòng nø Gogor taq shìgùng mvdv̀m wurgang mè mvdv̀mø v̄le wa lòng svng vjáng taqsórí dvtan yà ngà. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma nøngmaqí Gvray kaq noqngò mì rvtø̀ vjú røt nì dvgvp vpè angcè pè shànshér pvlacè bø̀ng taqkèní wurgang mvcvt wáshì nø kv́mnøt ní vjú røtshàì lòng nø Vkàngpè Yesu Kristuò chutchv́ng lòng jór pùngbàng svng dvta nì lòng dvbù nøtshø̀m mì weí mòngzø̀l lòng svng vtoshàì lòng gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Gvtø̀m svng dvpvt Kàng Yesu. Dvshà mvré vhø̀m yà ngà. Ngòngcì nècì shvwi yø nø wurgáng tvng mvdv̀m. Svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shvngshì rvt Kàng Yesu. Góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmvriò, tø̀lì vpìò. Wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya. Ang bø̀ng svng shvrí ngì. Dèní nøngmaq dvpvt Kàng Yesu. Gvray mvrdv̀ng nøngmaq mvrá rì. Shvnani mvdè bv̀ngì nø roqrìm dè bv̀ngì. Gv̀mshaq dvtøp jejú lúnìe. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lúnìe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kàmì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Vrá mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lúnìe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Akvt nø shvra bíngkoqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngpè svng pà mvrá Kristu taqkèní wa bashaq vsvng rìò èshøt zíashú íe wa nø shvra bíngkoqkv́m pèí shø̀n we mòngkà. Vlev́m mì we vshvt shvlá vní ni shvra bíngkoqkv́m pèí dvtú mòngkà taq zidòng muk pungwà chv̀ng nvng ngà vní goí vsvng 5000 gø shvv́mò we dàlv́m tvrà mvná dvyø̀ mvshv́r kèní pvlàcè kùng ngà zi we mòngkà dvtú bǿà we svng shá lúnshìe. Yesu Kristu taqkèní nøngmaq bashaq vsvng rì kà dvciq lvpat gø̀nshaq wa mvtaq døngman tvrà nvng cìmcaq mòngzø̀ng tvrà pvlàcè kùng ngà rì shvmv́nà we íe. Shvra bíngkoqkv́m pè Leoí dvkv́m we mòngkà taq vwā dø mvtú màda gvzv́mshì we nvng mv̀mnøt nø pvlàcè kaq vtøp dvzv́r we zø̀nglì tiqlùng í we dv́ng dvkv́m we shá lúnshìe. Shànshér we kàgvp mok taqkèní vtoshì lúnì we jejú èshøt rì nvng cúnshàì we rvtø̀ angni rì dvpvt shóngnøt kèní cúnshì lúnlv́m ang dvgùng svng shvring shvta lúnlv́m dvzaqshì rà we dv́ng shvra bíngkoqkv́m pèí dvkv́m we íe. Kristu nvng vzø̀m we kagǿ ínìgø dvshà mvhoqlv́m tvrà màvl. Kristu ang yv́ng kèní èshøt jejúrì mvdvt vtoshìlv́m dvpvt angmè Mari yv́ng kèní dvtøt tvlē vjú røt dvzaqshàì wa nø shvrabíng koqkv́m pè Leo 14í dvtú mòngkà vring bǿà we svng sha lúnshìe. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m waí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nònggùn í mvtvng ngò wvngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang tang mvjor nø shvsvng ke muqlàng svng kàngáng shø̀n. Jor nònggùn rì ngà svng èzø̀ng dvngà. Kadø wa gø mvshvngshø̀ng we ngà lvpat gvray yadø bvngà. Dvshà mvhøt dvgvp nø yor nø bùm ke. Ngà lvpat yønlv́ng rì vrūm nø svra tø muqlàng svng kàngáng shø̀n. Ngà shø̀n lv́ng mèá ngà kàng bèá vzv̀ng kàdì lv́m kung ngà mvdv̀ng gvray yà ìshø̀n lv́ng. Ngà mvsø̀n dòng kèní gong e gvray yà. Gong we kà svng tv̀n vshú gvray pè a. Nà mèbani ngà pv̀n nø vhung í wa lvpat mè. Ngà vtō we vdv̀n nø angkvng èwàshì daq. Dvcì vrv̀m gvray nvng vl mvyǿ. Dvshà mvhøt dvgvp nø yor nø bùm ke. Ngà lvpat yønlv́ng rì vrūm nø svra tø muqlàng svng kàngáng shø̀n. Ngà shø̀n lv́ng èá ngà kàngáng pè yà. Vzv̀ng kàdì lv́m kung ngà mvdv̀ng gvray yà ìshø̀n lv́ng. Ngà mvsø̀n dòng kèní gong e gvray yà. Gong we kà svng tv̀n vshú gvray pè a. Nà mèbani ngà lvpat nø vhung í wa lvpat mè. Ngà vtō we vdv̀n nø angkvng èwàshì daq. Rvtø̀ vrv̀m gvray nvng vl mvyǿ. Ngà mvsø̀n dòng kèní gong e gvray yà. Gong we kà svng tv̀n vshú gvray pè a. Nà mèbani ngà lvpat nø vhung í wa lvpat mè. Ngà vtō we vdv̀n nø angkvng èwàshì daq. Rvtø̀ vrv̀m gvray nvng vl Muqlàng rvmøt rì shèr nø lànggá cènvm svra mì shóngshø̀ng we rvmnvng nà nøt dv́ng mèyø̀m. Lv̀ngdø̀m kàngé angni taq gønshaq pvlacé góng màmv́nglv́m rvt Yesuí nà ègoe. Yesuí go we kà svng nàí akvt nvt caqò ní bòcv̀n cv̀n Yesu pvpum svng nà jera. Gønshaq shø̀mvng shaqò we pø̀zà shø̀mnvng rvgaq byolv́m tvrà rì yv̀ng pv̀npv̀n rì svng mèdèdorshì nì. Nà dvpvt Yesu nø mvshaqe. Rūngrūng waqcè we yv̀ng rè wàng vdòng taq kèní vtv́ng lap svng vmànà mì we yv̀ngcè go padø. Nòngø̀m chø̀m wàng vdòng taq mèyv̀ngshì we rvmnvng e kàngpè akvt nà tvng rá wa nø ègoe. Yesuí go we kà svng nàí akvt vtaqò ní bòcv̀n cv̀n Yesu pvpum svng nà jera. Gønshaq shø̀mvng shaqò we pø̀zà shø̀mnvng rvgaq byolv́m tvrà rì yv̀ng pv̀npv̀n rì svng mèdèdorshì nì. Nà dvpvt Yesu nø dvshaqe le. Muqlàng rvmøt rì shèr nø lànggá cènvm svra mì shóngshø̀ng we rvmnvng nà nøt dv́ng mèyø̀m. Lv̀ngdø̀m kàngé angni taq gønshaq pvlacé góng màmv́nglv́m rvt Yesuí nà ègoe. Yesuí go we kà svng nàí akvt vtaqò ní bòcv̀n cv̀n Yesu pvpum svng nà jera. Gønshaq shø̀mvng shaqò we pø̀zà shø̀mnvng rvgaq byolv́m tvrà rì yv̀ng pv̀npv̀n rì svng mèdèdorshì nì. Nà dvpvt Yesu nø dvshaqe le. Yesuí go we kà svng nàí akvt vtaqò ní nø bòcv̀n cv̀n Yesu pvpum svng nà tvng rá. Gønshaq shø̀mvng shaqò we pø̀zà shø̀mnvng rvgaq byolv́m tvrà rì yv̀ng pv̀npv̀n rì taq nà laq dv́ng mèrì. Nà dvpvt